Семен Андреевич Попов, Сэмэн Тумат Хаан тардыстыы Саха киһитэ хаана-уруута, оҕото-сиэнэ, көрүүтэ-истиитэ суох хааларын, төрдө-төбөтө суох уччуйарын саллар сааһын үллэр үйэтин тухары аньыырҕаабыт бэйэтэ. Оҕолоор, мин биир кырдьаҕас киһини аһына, сүрэҕим ыалдьа көрбүтүм. Ону өйдөөн санаан кэллим. Ыам ыйын бүтүүтэ. Суол-иис хаалан, бэл оннооҕор самолет көппөтө. Аэродром балаһата уунан туолан мэндээрэн турара, хаартан быйыл баҕас уу кэлбитэ. Эрэһиинэ саппыкынан батыччахтаан бөһүөлэккэ баран испитим. Ууга ылларбыт буор суолу иэдьэгэй курдук кэһэн, Урал массыыналар сыҥаллар. Кинилэр бэйэлээхтэр сиритэ-хайата үктээбиттэрин кэннэ суол суол буолуо дуо, абааһы даҕаны атаҕын тоһутуон сөптөөх сиригэр кубулуйан эрдэҕэ дии. «Тукум, тохтоо эрэ, Таатта диэки барар массыына баарын билэриҥ буолаарай?» Саҥа хоту эргиллэ биэрбитим. Мас силиһиттэн кыһыллан оҥоһуллубут модьу-таҕа тайаҕар сылаарҕаан, тымырдара күүрбүт илиилэрин сынньата түһээри өйөөбүт кырдьаҕас киһи суол ойоҕоһугар турара. Кини өрө тардыммыт хохсоот саппыкылааҕа, нэктийэ сатаан баран соролонон хаалбыт чомпой бэргэһэлээҕэ, күн уота кубарыччы сиэбититтэн маҥхайан хаалбыт хаакы хомуһуоллааҕа, онтун элэккэйдэммит, Андаатара өрөҕөтүттэн сирийиллибит сэнэх соҕус сэлиэччиктээҕин саппыйаан курунан ыга тардыммыт, өттүгэр ынах кутуругун тириитинэн бүрүйүллүбүт кыыннаах быһахтааҕа. Кыыҥҥа холбуу иилбит саха оҥоһуута хатата хас хамсаннаҕын аайытын эйэҥнии хамсаан талырдыыра. Кырдьаҕас лаппа сааһырбыт бадахтааҕа, дьүдьэх дьүһүннээҕэ. Эрэйи, кыһалҕаны көрсүмэхтээбит киһи киэбэ-хааба, киэбэ-таһаата киниэхэ баара. Ууллубут сибиниэс өлбөөркөй өҥүн санатар уота-күөһэ өһөн эрэр харахтарыгар туох эрэ сытыары сымнаҕас, санаа тардыстыытыгар маарынныыр майгы биллэрэ. Көстөр дьүһүнүгэр дьүөрэтэ суох ураты таллаҕар кулгаахтара өйүн-санаатын чиргил туоһулара буоланнар ситэрэн биэрэргэ дылылара. Биһиги суолтан туораан тахсаммыт өссө хаардаахха тыраахтар соһон иһэн сулбурутан кэбиспит бэрэбинэтэ баарын булан оллоонноон олорон табаахтаан бусхаттыбыт, тыл-өс бырахсан кэпсэттибит. «Кырдьаҕас, бачча ыраах сиргэ мээнэҕэ баран иһээхтээбэтэҕим буолуо ээ, бу хантан айаннаан иһэҕин, туох наадаҕа?» Ыы, тукаам, ол бүгүҥҥү күнүм буолан сырыыны-айаны кыайбатаҕым иһин, мин даҕаны күннээх-ыйдаах этим буоллаҕа. Бу билигин Амма оройуонуттан кэллим. Онно уолбар олоробун, кыыс оҕолоохпун, күтүөппүн көрөн иһэбин. Ол кыайары хара бастааҥҥыттан испэр киллэрбэтэҕим. Тоҕо дьон дьылҕатын быһа түһүөмүй, холбооттообутум. Сэрэйбитим курдук күтүөтүм аһыыр-сиир буолбут, олохторо-дьаһахтара огдолуйбут, үс саастаах кыыс оҕолоохтор. Ол барахсан олус диэн эрэйдээбиттэр. Биэрдиннэр да биэрбэтиннэр, сиэн оҕоҕун былдьаан ыла бу баран иһэбин. Саастыылаахтарым сылаастык-сымнаҕастык олордохторо, оттон мин бу суол айан тыыра сатыыһырыттаҕым. Көр, киһи олоҕо ити курдук эрдэһиннээх, эрэдэһиннээх тоойуом. Ытык Күөлтэн Уус Тааттаҕа түһүөм диэн былааннаахпын. Тыыннаахпар сиэн оҕобун дойдутун булларыах этим. Биһиги саха дьоно хаан удьуйарын сөбүлээччибит суох. Ол билиҥҥэттэн иһэр-аһыыр буолбут дьоҥҥо киһи оҕо дьылҕатын хайдах итэҕэйиэй? Оҕонньор муҥнаах эрэйин кыһалҕатын кэпсээхтээтэ. Кууран хатан эрэр мас силиһин санатар тарбахтарынан сиһин харбанаахтаата, айалаан, куйулаан тайаҕар өйөнөн туран кэлээхтээтэ. Кини дьолугар Тааттаҕа массыына барыахтааҕын билэрим, кэпсэтиһэн оҕонньору ылларбытым, дьиэбэр-уоппар сырытыннарбытым, сынньатан өйүөлээн таймалаан утаарбытым. Тукаам үчүгэйдик олоруҥ, саха киһитэ санаатынан, этэҥҥэ сылдьан эргиллээн ибин, кэлэрбэр самолетунан төннөрүм дуу, онуоха диэри суол-иис куура сыһар ини, ким иннин тымтыктанан көрбүтэ баарай, сиэн оҕом иннэ диэн умса-төннө түһэн баран истэҕим бу. Оҕонньор эрэйдээх ыраах айаҥҥа турунар киһи киэбин ылынан ылынна, саппыйаан курун көннөрүннэ, хомуһуолун тэллэҕин тардыалаамахтаата. Ити курдук араҕыстыбыт. Кырдьаҕас көстөр көрүҥүттэн сылыктаатахха, Доруобуйата адьас мөлтөх быһыылааҕа. Ыраах айаҥҥа улахан сорукка ыытан киһи соччо-бачча туһаныа суох курдугун иһин, кинини үүйэ-хаайа туппут бу улуу кыһалҕатыттан араарбатын көстөн турар суол этэ. Саханы киһи оҥорбут биир суол баарын бу кырдьаҕас киһи тылыттан өйдөөтүм. Ол хаан уруу туһугар сүрэхтиин-быардыын, өйдүүн-санаалыын тардыстыы. Ити улуу кыһалҕа, бэл диэтэр бу аар кырдьаҕаһы нус-хас олоҕуттан уһулу тардан ылан айаҥҥа, Кэҥкимэ киэҥ суолугар таһаардаҕа. Кырдьаҕас киһи Хаандыгаҕа тиийтин тиийбэтэҕин, аат ааттаан тиийбит сиэн оҕотун дьылҕатын хайдах-туох быһаарбытын билэр-көрөр кыаҕым суоҕа. Хааным туһа диэн кыһалҕа, суол айан эрэйин көрсүбүт, төрүт үктэнэн көрбөтөх сиригэр-уотугар айаннаан иһэр ытык кырдьаҕас харахпар субу билигин даҕаны көстөн кэлэ турар. Көстөн кэлэ турар кырдьаҕас киһи үүнэр көлүөнэтин иннигэр төлөммүт дуу, төлөммөтөх дуу иэһин курдук. Хаһан эмэ эрэйгэ эрилиннэрбин, кыһалҕаҕа кыпчаттырдарбын эрэ өрүүтүн ол ытык кырдьаҕаһы санаан кэлэбин. Сиэн оҕом туһа диэн, ыраах айаҥҥа туруммут ытык кырдьаҕаһы. Оччоҕуна санаам бөҕөргүүр, олоххо тардыстыым улаатан улаатара күүһүрэр.